Malä, malä, malä. Cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada. Nɛnɛ kä diaal Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Nɛnɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhɔr Ji̱kɛny. Ala video ni mɛ ci ti ŋuan cikɛ rɔ kɔn nɛn mɛ ta̱a̱ lɛt. Nuɛ cä ku nhɔk ɛ ti mɛ kɛ guamɛ bi ku bɛ ruac ni ŋän. Ɛn mama mual diaal. Cä lat kä Facebook ɛn ɣöö cä la gat Nuɛri mi go̱o̱r ɣöö bi sukɔ bikɛ rom. Kɛ ɣöö Facebook mi ba cin ba cin kɛ lia̱a̱ Nuɛrä. Lar a da cualɛ man Nyabor Jiök ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ Dhɔr Ji̱kɛny. Duŋni ɣöö tëëkɛ nɛy ti cië nööŋ gak. Kɛ ɣöö tha duɔ̱ɔ̱rä cɛ rɔɔda tuk ɛ baaŋ. Nyam mi guay yɔ ber ber kä cɔwdä. Ci jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n nyiman Gatwec Kɔŋ, dämuɔɔr i̱ Gatwec Kɔŋ, jɛn puɔ̱nydɛ raan kumɛ, dämaar i̱ Gatwec Kɔŋ, ciɛ raan kumɛ, ciɛ ram mi derɛ tɛ̈n cualɛ Nyabilɛ Kɔŋ. Ɛn nyi Ciɛŋ Waŋ kɛn ciek Ciɛŋ Waŋ. Dhɔra jiŋ mi̱i̱r. Ci jiök ɛn ɣöö ci yɛn dämuɔɔr i̱ Kuaŋ Cuɔr alɛ mɛ pay näk. Dämuɔɔr i̱ Lambuth. Dämuɔɔr i̱ ŋa̱t i̱ guut i̱ cual i̱ ŋa̱t mɛni. Ɛ la gat ruɔ̱th ma̱a̱cni. Ci gat i̱ kɔ cikɛ kuɛn nyam mi gɔaa pan. Min daan ta̱a̱ lät. Mi ci gat i̱ kɔ mɛ cikɛ kuɛn ɔ dhɔra pi̱c in a thiay kɔn Nuɛr kä ŋuan canɛ thiay. Duŋni ɣöö dhɔra ko̱r thi̱n mɛ tämɛnɛ. Dhɔr gan ma jiök ko̱r thi̱n mɛ tämɛnɛ. Kɛnɛ rɔ̱da kɔk raan. Thilɛ thuk duëël mi ci nɛy wä thi̱n. Ɛn dhɔra mi daan kɔn nɛy ti cual i̱ Ji̱keny. Bi nɛy kɛ wä jiök ɛn ɣöö i̱ kɔn i̱ cakɛ dual i̱ ci nɛy ɛ ka̱m ɣɔ̱k ti jiɛn diɔ̱k. Wun mi cual i̱ dhil in kɛkä. Cieŋ go̱r na wi̱i̱ muɔ̱n cieŋ däŋ go̱r thuk duëël mi cual i̱ dɔk. Ɛ cieŋ luɔc i̱ nyiet i̱ caŋ i̱ dee kuɛn thi̱n kɛ caŋ a kuɛn ɛ gua̱a̱m ɛ dual ji̱kɛ. Cieŋ luɔc i̱ nyiet i̱ caŋ i̱ dee kuɛn thi̱n ɛ ku pɛl go̱r i̱ dee kɛn i̱ go̱r ɛ mi nanan lɔ̱ŋ. Jɛ lat in ɣöö media cɛ kɔn nööŋ kɛɛl. Guɛc kɛ ŋä tɛk kä Bentiu, guɛc ŋä Pangak, guɛc ŋä Lɔw Nuɛr, guɛc kɛ ŋä gua̱n dhial guɛc ŋä thi̱n. Riet dee pan ɛ ci lat nyam mi gɔaa thil mi cä dui̱r thi̱n. Kɛ mi ŋäc kɔn ɛ kɛn ji̱ dhɔaaran cieŋɛ dan ɛ ca mal mɛ ca thany. Ɛ ka̱n Riek Machar ka̱n naŋ kä Salva, ka̱n yɛn Salva. Ŋu mɛ ken yɛn thia̱a̱yä? Ji̱ thiec ɛ nyam mi gɔaa. Ŋu mɛ ken yɛn thia̱a̱yä ken yɛn lar ɣöö kɔn ɛ kɔn ji̱ kumɛ? Mɛ ka̱n Riek Machar mɛ ka̱n yɛn. Ŋu mɛ ken yɛ lar kɔn ɛ kɔn ji̱ kumɛ? Ɛn kuec ɛ kuëth. Ci dee mɛ kuëth. I̱ ti̱i̱ kɛ cɔw. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r cɔw bi ɛ ŋa̱c ni ji̱n. Kɛ ɣöö cieŋ mi kueth cieŋ mi diɛn ɛ go̱o̱r ɛ cɔw. Ɛ jɛn ɣöö tiɛɛr ɛ go̱o̱r ɛ cɔɔn mi di̱i̱t. Ci dee kueth kɛ ji̱ kɔn kuec ji̱. La cɔw go̱o̱r cä dee ŋa̱c. Jɛn bä ci dee kueth la meth kɛ tap kä ci dee kueth meth kɛ kɔaŋ. Kɛ ka̱n mɛ nɛn ka̱n mɛ wä dueelu. Ɛ bä kulɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ji̱n meth kɛ tap kän ji̱n kɔn ɛ jiɛɛr raan kä kän ji̱n kɔn ɛ mecdä. Ɛ bä ŋa̱c jɛ ɣöö meth kɛ tap ci ŋä raan ɛ cäkä kä rɛy tɛ̈kä dee kuec ɛ cak cak. Cä dee kɛ ɣöö ci ŋän mi jiääk ci ŋän a tuɔɔk ŋa̱c jɛ ŋuak kɔn ɛ ti ciɛ dap kɛ nɛy ti ŋäc ŋuak kä gua̱c caŋ ɛ kuɛn cin ɛ gua̱a̱m ŋa̱c kɛ ŋuak ɛ ji̱kɛ. Kuaŋ Cuɔr alɛ cia yɛ la thuɔ̱k kä ŋuɔ̱t ɛmɛ ni rɛy ko̱r ɛ walni. Kɔn Gaa Jiök. Känɛ rɔ̱da kɔk dhɔr naan känɛ kök raan. Känɛ lar ɛn ɣöö ci nɛy thia̱a̱y. Ɛn ni tha̱a̱ŋdan ɛ ca tuɔɔk ɛ kɛ Kuaŋ Cuɔr alɛ ni ɛ jɛn ciaaŋdun ɛ jiääk ɛmɛ ɛ jɛn ɛ wäkɛ däŋni kä Jubɛ. Cuarɛ ja̱ lo̱k ɛ kɛk ɛ yɛ wec gua̱a̱r bia gaak. Ɛ jɛn ɛ guur Riek Machar a lar ɣöö kɔn nɛy ti kɔn Riek Machar ɛ mal a lat kɛn jɛ ko̱ŋ ɛ jɛ thilɛ cieŋ gua̱a̱ni ti biɛ support. Nyam mi gua̱a̱ ŋäc Riek Machar ɛ wä thil cieŋ ma gua̱a̱n ti biɛ support. Jɛ la lar ɣöö nhɔak ɛn mal. Gula ɣöö thilɛ wec gua̱a̱n mi dee support. Jɛ lat mi cär kɛ mi daan kɛ jɛ. Yɛn Nuäär ba i̱ pal aŋäkä nɛy ti naath. Ciek ɛn daan ɣöö cɛ wä loc kɛ ɣöö pan ŋɔ lɔcda jiɛth ɛ manda bä. Gat dee ca näk pan ɛ ca ŋot inɛ ni ŋuääk. Ɛ gat daan kɔn Nuäärä. Cäŋ ci lɔcdä jiäk pan yɛ dee ben pär raar bɛ bɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ luɔc ɛ riɛn Nyabili. Ɛn cual ɛ Nyabili ɛ kɔŋ ciɛn nyam mi dee rɔɔdɛ tɛ̈r. Dap kɛ ŋä dhɔra kä jiŋ mirɛ gua̱ndan. Ca ŋä kuɛn yɛ dhɔra gua̱ndan thi̱n. Kä thilɛ nɛ yiëë dualä. Kuaŋ Cuɔr alɛ kuɔl la dämuɔr Kuaŋ Cuɔr alɛ ca nä kui̱dan a jɛ kui̱ ja̱a̱nä. Ɛ cieŋ jɛ li̱w ɛn dee wi̱i̱. Lol Gatkuɔth cieŋ jɛ li̱w ɛn dee wi̱i̱. Wi̱cdɛ cual Gatwec Mac cieŋ jɛ li̱w cɛn dee wi̱i̱. Lam bo̱o̱thni. Ko̱ŋ a jiɛk kɛnɛ di ku dhɔra la dek. Kä bia ku liŋ yɛn gat di jɛ la kuɛth kɛ naan ɛmɛnɛ. Jɛ riɛ lat ɛ bä bɛ loc kä ji̱ nyam mi gɔaa. Gat di kun yɛn ɛ di cual ɛ dɔk. Ɛ cieŋ yɛ la wuni wi̱i̱ muɔ̱n yaŋ dee dap gat. Caŋ dee dap gat ɛ gua̱a̱m ɛ dual ji̱k. I̱ bi nɛy ku la ben a ŋɛny i̱ yɔ i̱ kɛ ɣöö ku nɛy lɛ bä lan ruac kä media jɛn ba ku lɛ ŋɛny. Dhɔra mä tɛm ruac Sudan ko̱r tɛɛr jɛ thi̱n. Ko̱r thi̱n tɛm ruac Sudan ɛnɛ. Ɛn i̱ ca nɛy bikɛ ri̱n nhial dan. Tëë dɔ̱ŋ mi ca bikɛ ri̱n nhial. Kä cieŋ nɛ ji̱n ciɛ ji̱n manda bä ci dee dual. Ni di kɔn kɛ ciɛn häda kä Lɔw ri na̱k kɛ ciɛn häda kɔn Gaa Jiök. Ji̱ Pangak kɛ ciɛn häda. Tin rɛy liɛth walɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛmɛ dee lɔcdun jiath yɛn i̱ di kɔ̱kiɛn ɛ cäŋ ca yɛ kɔt ko̱n ɛmɛ duŋ kuatdä ni yɛ baaŋ dee yɛn tekɛ cuɔ̱ŋ buɔ̱n yɛn kä la video. Luɔc kɛn i̱ video dun. Ko̱t duɔl a tiɛ tuŋ mi tuɔɔk kɛ jɛ. Dee jiɔkni ji̱ nyam mi gɔaa päliäkä. Thilɛ mi göörä kɛ ji̱. Ɛn cɛn dee bɛ lat cɛn dee bɛ luäŋ luac kä media kä ci ci mar nyieny ci kɛn ko̱r dämaarä ci kɛn tɛr. Te nɛy kɛ history. Ko̱r kɔmandok te nɛy kɛ history. Ko̱r paydiɔk te nɛy kɛ history. Cɛn luäŋ ruac media ta̱a̱ jɔk. Jɔk dee tëë thi̱n. Ta̱a̱ jɔk. Cɛn luäŋ ruac media. Jɛn i̱ go̱o̱rä bä la̱rä. Ɛn mama mual diaal i̱ guic imɛni ca nyarä dee kuɛn ɛ ja̱ŋ ta̱a̱ tɛr mi leny tɛr gɔaa. I̱ kuɔ bä kulɔ maar kɛ ja̱ŋ. Ci kɛn nyarä dee kuɛn kä yɛn kɛn cɔwdä kä yɛr kɛn kumɛ cuaadä cɛ dee la̱t. Puɔ̱nydan ma mual diaal i̱ cɛk. Ca nyarä dee kuɛn ɛ ja̱ŋ. I̱ kuɔ bä ja̱ŋ i̱ kulɛ wä kɔk kä ca ŋä da̱a̱ kuak kɛ bä kulɛ tekɛ kuäär kä cɔwdä kä cɛ jɛn. Ca lat ni kuäär ɛ nyam i̱ ca puɔth. Ɛn mama mual diaal ciɛ go̱r wä ba rum kɔn ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw cɛ ram kui̱c kui̱th. Wä bi raan pual kä media cɛ ram kui̱ci duŋni wä raan mi ci te gal a rɔɔd a luthi. Ciɛ luɔth a rɔɔdɛ kɛ ɣän man nya bo̱r jiök cɛn dee ben kui̱ rɛy gankä dee gat diɛ gat kä dɔl ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö gat kä ka̱r rɛy lieth ɛ tekɛ kä ja̱a̱ŋ. Ba bɛ luɔc ni a gua̱t tɔɔt ɛmɔni. Ɛn ɣöö thilɛ tɛr kɛ raan ɛn ci yɛn ɛ kueth mä wunikun. Kɛ ɣöö tëë wunikun ɛ ciek jiɛc jɛ kä ma thiecni ɛ täämɛ lapä kɛ täämɛ dee jɔwdiɛn dee liŋ kɛn wuni dɔak ti kuäthä. I̱ dɔk ti thiac ɣän cä wä kä dɔk ɛ dee nyiɛnkun ɛ guic ɛ nɛy ti thiac i̱ ŋa̱c ciötkiɛn ɛ ŋän dɔk. Ɛ dee ciötkun ɛ ŋa̱c. Kä mɛ bänä yɛn kä media bä yɛn bä lat ɛ wä yɛn a kɔŋni ɛ thiäk ti jɛn diɔ̱k. Ɣän ɛmɛ wac lat kiɛ lat ɛ yɛn. Man nyieni kä mi rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱thkun kɔn cieŋ ɛ dee go̱o̱r. Ŋuɔ̱thkun kɔn cieŋ mi dee go̱o̱r kɛn dhɔr amadan dee pek thi̱n. Dee pek dhɔr Ji̱keny. Dee pek dhɔr Lɔɔkä, dee pek dhɔr Pangak. Mi̱en nyan cä dee mi wä ni wi̱i̱dun. Thokduɔn lan ciɛ thokduɔn dee ro̱ŋ thi̱n. Puɔ̱nɛ ma muɔl diaal cä dee ro̱ŋ thi̱n. Cäŋɛ ni jɔc kɛ kuän la juac ni rɛy rikä. Rɛy rikä mi di̱i̱t la juac ni thi̱n. Ɛ jɛ lat i̱ jɛn ɣöö cä riet wut mi cual i̱ ba ŋi̱i̱c riat cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Riet i̱ cɛ lat ɣöö ka̱n gaat kä ŋi̱i̱c kä gui̱c ɣɔw te buɔ̱m ɛ bɛc bɛc ɛ kɛn ɛ gui̱c ni puɔ̱nydä. Puɔ̱nydä gaat kä ka̱n ŋi̱i̱c kɛ gui̱c. Ram mi gaat kä gat ɛmɛ kɛ gat ɛmɛ di̱i̱t ti run ba däk kärɔ̱diɛn. Cua gaat kärɔ̱. Guic i̱ ŋuäk ti tëëkɛ da̱a̱p, guic ji̱th kä tekɛ da̱a̱p ni kɔk kɛ ŋän thil wut mi kɔk kɛ. La lar ŋäni cärɛ cuŋ ba mi ti mi lɛl mɛ rɔɔd kɛ dee rɔɔd lɛl kɛ. Gɛ jɛ te gaat kärɛ lieth. Li̱w ni gaat kärɛ dhɔr Nuääri. Jɛn ila cien bi luny kä video Nuääri diaal cäŋ nyɔk ɛ kueth ɛ cieŋ ɛnan cien bi luny kä video cäŋ damdiɛn kui̱ nyɔk ɛ support cien bi luny kä video. Jɛn video dee mi jɔak. Lat ni ɣöö cieŋ inɛ ciay ci gaat ma ciay kɔn ɛ ko̱r ma wal. Dhɔr ma jiök ja ko̱r gaat duany gɛkä. Ka ko̱r ma wal. Ci nɛy dee kulɛ ben thop ɛ walɛ. Ciɛ kɛn mëëdan ɛ te Riek Machar mëë tëë kuäärä thil ram ciɛ lar ɣöö bä rɔɔdä thop. I̱ bi kɔn nɛy ji̱ kumɛ. Ɛ kɛn kɛ kɔn dɔk kɛ kɔn nɛy Riek Machar ni kɔn diaal. Mëë ca guic ɔ te mëë ci ko̱r wee mi rɛp ɛ rɔɔdɛ ɛ la nɛl ɛ bo̱kni kɛ ria̱c nhiali ci kɛn rɔ̱k ti jiɛn diɔ̱k ci kɛn wä thop. Nyam mi gua̱a̱k ti jiɛn diɔ̱k ca kɛ thop ni kuurä. Ɛ ci dee ruac kɛ ŋä ɛ ki̱th wi̱cdä. Ɛn ciɛk. Kuoth cɛ ŋä ca tet kä di̱t yɛ ŋä ca waŋdä cä dee wä li̱em ni raan kä cä dee kɔŋ ni raan rɛy tɛkädɛ. Thilɛ yɛ dee tuɔɔk kä ŋä wec gua̱a̱r palä ŋä kä a lɔcdun kɔc kɛ ŋä lo̱k ni mɛ ca lat pan. Kɛ cäŋ ni a gaat tiɛ pan tiɛ ca ŋuɔ̱t gua̱a̱m ɔ rɛy lɔw Nuäär duŋ ɛn a puec dee kɛn puec kɛn ji̱ dhɔran. Jɛ riet dee luɔt dee riet cär kɛ riet mänä. Ci tua̱a̱dɛ jɛ go̱o̱r yɔ nyam mi gɔaa. Ɛ ber kamal. Liŋä? Liŋä ji̱n kurä. Okay. Ɛn duɔ̱ɔ̱r, ɛn ca lä Nyariɛk la. Nɛnɛ ji̱ ko̱n ɛn ruac ji̱ lɔ̱ŋ kä ciö duak. Jɛn ni gua̱dɛ. Okay. So, jɛn na kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱cnɛ kɔn diaal ko̱n ɛnɛ. Ta̱nɛ kɛ nɛy ti te fen kɛl dɔ̱ŋ. Fe ja̱a̱ni, kä ta̱nɛ kɛ nɛy ti te kä fe gat mɔ. Okay. So, mi cɛ tuɔɔk ko̱n ɛnɛ, cɛ te na ti ci thukiɛn la gua̱c. Cikɛ la wä fe minä. Ɛn cɛ gua̱a̱k ko̱ dee na diaal dee kä moc jɛ mɔ. Ɛn dee ko̱n kɔn yaŋ ŋa̱cnɛ jɛ, ɛn ti mɛn kɔn diaal ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kuɛ la ji̱ Käny kɛ, kuɛ la Lɔw kɛ, kuɛ la ji̱ Betiɛw kɛ, kuɛ la ji̱ Pangak. Ta̱nɛ kɛ nɛy ti ci wä femi, kä ta̱nɛ nɛy ti ci duɔth. Ɛn jɛn ɔ. So mi cɛ tuɔɔk ɛn jɛ la kula riɛk kä kɔn, kualɛ kui̱n ɔ thoŋ Nuɔ̱ɔ̱r dan ma guacɛ. Kɔ kɔn ji̱ Betiɛw kɛ kɔn dɔk. Lat nɛy yɛ ciɛ mari, ɛ? Ca gua̱a̱k kɔ bia nɛy diaal bia kä moc cämɛ luk kɛ bia kä moc jɛ mɔ kɛn diaal. Ŋuan rɛ bä ŋa̱t nɛ la lar nɛ yɛn nɛ ti kɔn cia wä pee mɛn cia wä nɛ cia te nɛ ya te nɛ. But kɔ bia na diaal bia kä kula nuay yɛn kɛn diaal nɛ cɛ bɛl. That's not fair. Kɔ cäŋ ram mi la bin mi thik gak bä kɛ ram mi kɔdɔ mi te luth kɛ ji̱n a wän bä bi lɔc jɛ ŋuan la bin gal bɛ jiäk kɛ ji̱. Ɛn jɛn ɔ ŋän la bin gal ŋän kuec ji̱ cɛ nɛn kä friend yiŋ jɛ friend kueth mɛ dan cɔ accept. Mɛ kuala wä guɛy nyin ku cɔ jɛn ji̱ la bin gal nɛn ruac ni ji̱ dɔk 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 dɔk. Wa la bin gal dɔk bä. No, nɛn cɛ nɛn cɛ ŋɛ dan bä tɛkɛ cäŋ kɛt bä ya kɔc nɛn bä la bin ruac kɛ dun dɔk. Ɛn kun mɛ la kua kuɛth nɛ kɔn ciaŋ nɛn tɛkɛ ji̱ tɛkɛ dɔk ti nhɔk kɛn mi̱ethɛ. Aŋa mɛ lo̱o̱ mi̱ethɛ wi̱i̱ muɔ̱nɛ. A yi̱ ran la mi kal mi̱thɛ nɛ ji̱n mama whatever la mi ni ka yirɔ cɔl kɛ jɛ. Ŋän ɛn gua̱a̱ ti thi̱n ŋän mi̱thi kɛ breakfast kä mi̱thi kɛ lunch kä mi̱thi kɛ dinner. Ɛn jɛn ɔ. So a yi̱ ran mi̱thɛ. Ɛn jɛn ɔ. Lia̱a̱ bä la mi kal mi cɛ ben la mi kal nɛy ti kɔn cɛ ben kä kɛ cɛ kɛ jay kɛ jɛ. Mi cɛ te nɛy ti la bi ci lɔ jiɛn ci lɔ jiɛn la kam da ci lɔ jiɛn cɛ la baal. Cɛ la go̱r kɔn bi kɛ la ruac kɛ siasa kɔ tɛ mi cɛ la siasa mi te thi̱n. Mi cɛ tɛn ɛ ti la bun ca siasa diɛn ya lɛlɛ la kɛn cɛ ma cɛ nyɛn dee bap nɛ dɔk kɛɛliw. Kɔn dɔk ci nɛ cuc kɛ nyɛn peth cuc jɛ pany kɔ la kuɛ nɛ nyuay kɛɛliw kɛ diɛl yɛ bɛɛt ti la cam kɛ. Ci nɛ cuc cuɔmɛ di lɔŋ. Ŋuan rɔ bun bia la tëë kɔ yɛn nɛ dɔk ti kɔn cia wä. Yɛn cia ilɛl nɛ cia ilɛl nɛ ci cia iduir nɛ cia iduir nɛ. Kɔ bia la la nɔ yɛn dɔk yɛn dɔk kɛ kui̱ Riek Machar, Riek Machar mi ci mɔ kuäär dɔal. Kɔ dial ŋa̱cnɛ kɛɛliw kɔ nɛ Nuɔr kɛɛliw kɛ Junub kɛɛliw. Riek Machar ciɛ kuäär dɔal rɔɔdɛ. Ɛ kuäär South Sudan kɛɛliw dɛ. Mi ca yɛn a walɛ mɛnɛ ɛ riɛkdan kɔn diaal whether ɛ yi Nuɔr ɛ riɛkdɛ. Mi ca bɛ raar a walɛ mɛnɛ kɔn diaal di lɔcdan tɛth. Ŋän nyɛ riɛ mɛnɛ lɔc cɛ dee mɛ tɛth kɔn tɛ gat bä cɛ tɛth luaak. Kä ci lɔcdä mɛ tɛth mɛ tɛth kɛ luaak kɛ tɛ ji̱ kany kɛ tɛ ga̱r mi cɛ nɛn mɛ ca nä ci lɔcdä mɛ tɛth. Kɔn Nuɔr bä cɛ rɛ ŋä. Puɔ̱rä mi tɛm mi lat ɛn te di mɛn kɛ kui̱du ji̱n man di̱t dee go̱t dee lat tëë lat ni ji̱n kɛ ciötdu. Cɛy dämär mat kɛɛlɛ ji̱ käny cɛ kɔ̱ŋkiɛn. Ma fi dee ruac lat ni ji̱n dee ciötdu kɛɛl lat ni ji̱n. Ɛn jɛn kɛɛl a kun ɛ liep kä yɛn a wal ɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti la nɔ bi kuëth kɛ dun dɔak. Ɛn jɛn la lat dee all the time kuɔc la bi cia maari la bi la lat nɔ gal nɛ nɛy ti ci wä. Yɛn cia nɛy puɔl kɔn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn kiɛ ti ci duɔk. Ɛn jɛn ruac la lat kɛ nɛy ti tɛɛ ŋi̱th ɛn cia maari. Ɛn la lɛ riɛt ɛn. Ɛn lɛ ni la päläkä. Kɛ ci par riɛt. Ɛn nɔnɔ riɛt ɛ ci lat ran Kuɔth Nhial ɛ riɛt mi gɔaa kɛ ji̱. Ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ bä go̱o̱c ci bä rɛc kä duŋdä. Kɔn kɔ kɔn Nuɛri cɛr kɛ riɛt latdi. Ala cäŋɛ dan general kun yɛn dɔŋ mëë cikɛ cay tëë wut ɛ cäŋɛ dan ɛ ci cay kä media cɛ bɛ lat ɣän cä jiɛn wut ɛ la tiɛ tëë jueyɛni. Cɛ lat ɣän cä jiɛn cä wä kä kumɛ. Mɛ thia cieŋɛ thilɛ ko̱r mi tɛɛr yi ko̱n a cɛ dee lɔ kap cuɔ̱ŋ ci po̱r kɛ ko̱r pan gak rɔ kap cuɔ̱ŋ ci kɔn biɛt. Thilɛ mi ca lat. Ca ŋa̱c in wä raan mi cɛ ji̱ kä cia ya wä kä kumɛ. Ala pan ŋi̱c kɔn kä media ni yɛn nyiri dɔak cia dee bɛ raar walɛ. I̱ tiɛm bä yɛn ɛ bä luɔc dee yɛn luɔc nɛɛkun kɛ mɛ jiäk ɛ ci kɛn ɛ lat. Kɛn mi naan nɛn tämɛ rɛy Bentiu, rɛy Pangak, rɛy Jikäny, rɛy Lɔɔkä. Ci mɛ ya lat cieŋ ɛ wut ɛ cual ma bo̱o̱th dhɔl ɛ tämɛ ji̱n kut ɛmɛ ɣac ɣöö cän ɛ go̱r ɛ gua̱a̱mɛni a wäni kä dɔk. Cui̱ wut naan cual ma Riɛl Gatluak cui̱ nɛn cuɛ bä raar. Cuɛ kɔn ɛ kɔn ji̱ ɣac wi̱i̱ ci kɔn ɛ ram diɛn kɔn ɛ Riɛk Macar. Ɛŋu kɛn yɛn ɛ wä luäŋ kɛ gak ɔ kɛn ɛ kun tëë pan mɛ bä yɛn bɛn gak ruacdä mɔni thiec yɛn ji̱. Ɛ ruac bɛn ra kun ɛ ruac kɛlɛ kɛlɛ nu kɔn kɔn cɛ nɛ ji̱ social media bi ra la bäk bi rɔ bɛ nyuɔth kä fi social media. Kɔn dɔk tɛnɛ kɛ distura mi tɛ kɔ. Mi tɛ kɛ randa mi ci duerɛ mi cɛ cäp wanɛ mini piny wanɛ mini binɛ yɛ cɔl kɛ col mi ŋäc binɛ yɛ cɔl jɛ. Ci nɛ la bäni kɔn kä social media kɔn social media cɛ nyɛn solution kä ŋuani diɛl. Tɛnɛ kɔ nɛ tɛnɛ kɛ kua̱r kɔ tɛnɛ bi ba nɛ kɔ cɔl piny wanɛ mini kɔ yɛnɛ ni latɛ ɛ leŋu duɔr mɛ wee nɛ ɛ leŋu. Kɔ kɔn dɔk ciɛ kɔn nɛ ti simple i̱ baŋ sakin mɔ ba nɛ simplify nɛ la ben kä Facebook kɛ social media. Kɔ kɔn kɔn nɛ ti la luɔth kɛ wä gal nɛ nɛ mar kɛ mi ci nyuɔk kɛ lɛ na. Kɔn ti kɔn diaal canɛ kuɛn guäthni kɔn kɔn diaal. Canɛ mi̱th guäthni kɔn kɔn diaal. Yɛn ti ŋän ta̱a̱ kɛ mäni kɛ everywhere kä Nuɔri diaal. Ta̱a̱ kɛ luth kɛ yɛn diaal. Ɛn nyɔrɔ mi tɛk kɛ mi jiɛ mi cä nɛn ni jɛ dee tha̱a̱ŋ dee no̱o̱ŋ ɛ cuɛ ram nan kɛl dan ciŋ moc riɛk. Kɛl a bi ŋa̱t ma tɛnɛ kɛ kua̱r kɔn mi ya duɔl lɛl piny wanɛ mini di tha̱a̱ŋ dee kɛn ɛn cuɛ kua̱r ɛ mini ji̱n ɛ ci dɔk ci kɛ puɔl. Ji̱n kuäär ɛmɛnä mi di̱t nɛn tɛɛ dua̱k mi dee mi bä raar. But kɔn dɔk tëë kɛ dustura mi tɛɛ kɔ tɛɛ kɛ randa mi ci mi jiɛɛl ɛ piny wan mi ba yɛ cɔl. Ba ruac kɛɛl ɛ jɛ. Kɔ kɔn bä kɔn ɛ ci nɛ buar nhɔk. But mi cɛ cuɔ i̱ bä yɛ tuɔɔk kɔ ram mi ni cɛ na lɛ wä puɔl ɛ pee mi ni bi nɛ diɛl kɛɛl ɛ jɛ i̱ di. But ciɛ mari cɛ jɛn ɔn bia go̱r kɔ bi nɛ bi yɛn bi nyuur kä social media. Bia nɛ kueth kɛ jɛn all the time puɔ̱ny kɛ ci kɛ cuuc. Bia du pär go̱r gak gak ni baŋ kɛ nɛ ti lɛ bin kɔ dɔŋ thil gak kɛɛl ɛ yɛ. Cɛ ŋä nyɛrɛ mɛ thil ŋä bak ɛn thil ŋä gak kɛɛl ɛ ji̱. Ɛn thil mɛ gak dee wä liŋ nɔ kɛ wä kueth dɔk kɛ ruac jiɛ kɛ kui̱ dɔk kɛ cam jiɛ. Ɛ dɔk nɛ te kɛ nɛ te nɛ te nɛ manɛ ŋä bɛ dee lɔc dee jiɛ kɛ ji̱ bä. Kä kɔ dɔŋ thil ŋä duɔr kɛɛl ɛ ji̱ nɛ wän nɛ ni ji̱ ji̱ friend kä Facebook. Ɛn jɛn jaŋ kuɛ rɔ jiɛ wee ɛn thil mɛn kuɛ duɔ̱c nɛ kɔn kɔ ŋä yɛ kɔn rɔ na kuɛ rɔ na kueth ni kɔn rɔ. Ŋuan bi lɔc ji̱ bi jiɛ bä wä dee kua kuɔ̱ŋä ŋän cam jɛ, ŋän cam jɛ, kua la cam jɛ, kua nyuurä nyuurä. Ɛn ɛ bɛ kɔn naŋ ni ɛnɛ cɛ kɔn bi naŋ gua̱a̱. But la kuanɛ puɔ̱ny nɛ ram nan tekɛ riɛk banɛ puɔ̱ny banɛ kueth kɛ banɛ jɔɔdi ɛn jɛ ram nan banɛ la rɛɛ jɛ. But mi wa la nɔnɛ nɛ kueth nɛ thok duel kɛɛliw dɔk nan di̱i̱r ɛlɔ̱ŋ. Kä bɛ ti wä kɛɛliw ɛn dɔk nan la mi kɛn bul ɛn kɛn ɛ ti fär kɛn. Ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Cɛ nɛ ti la bun dee go̱r kɛ wä dee kɛ fär kɛ ram kɛɛl kɛ nɛ da ti a mi jiɛ lɛl. Nɛ ti ɛ kɔn ti ci bɛ raar cäŋ dan ya däŋ ni social media yɛ te nɛ ti bɛ raar ɛ kueth kɛ dɔk. Mɛ ci nɛ ruac kɛɛl ɛ kɛ cɛ jɔɔc kɔ kɛ nɛ dan bä ŋuan rɔ. Kär bä la nɛ ti la bun ko ca ko ran mi go̱ri ko bi degi mama mi go̱ri ko ruac bɛ cuɔm alɔŋ bi go̱ri ko nɛ bi moc ka̱ny diaal. Ɛn cäŋ dan ca go̱ri kɛ rɔ ba moc ka̱ny diaal ko nɛ bɛ kur wä ji̱th na bi na kulɛ go̱ri ko bi na kulɛ gak kɛ dɔk. Mɛ ci nɛ ku ruac kɛl kɛ kɔn dɔk ti te na wanɛ mɛn guäth kɔ diaal mɛ ca jɛ lo̱m mɛ ca jɛ kɛc mɛ ca kɛ yɔr kä ci nɛ wä jɛ kɔn nɛ dan bä ŋuan ti ka̱ny raar. Kä mɛ lat kɛn kä social media kɛn gal 100, 500. No, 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 no. Ɛn jɛn ɔ. So ciɛ mar kɛ yɛn la bun la guan ba dan pal piny. La guan la bun gal banɛ go̱n banɛ nuɔr banɛ duɔr banɛ lɛy. Ko banɛ duɔr banɛ moc jɔmɔ wunɛ cɛ gua, cɛ gua. Nuŋ na gagak ni. Yɛn te lɛ mi gal mi ca loyɛ way den nya thiap loyɛ jɛ kɔ dɔŋ ko ci lɔyɛ jiɛ ko nɛ ci ruay jiɛ kɛ kui̱ dɔ. Wä na mi dukan ci ruay ni ji̱ ko nɛ lat ni jɛ kɛ kɛɛrɛ wä diɔk nɛ kɔ dɔŋ ŋa mɛ di rɛy ŋɔ mɛ di diɛr sinɛ nɛ. Kɔn buɔr kɔn diɛl tɔnɛ kɛ kɛ. Ɛ nuɔri kɛ liw ay ran ɛ cam jɛ wan minɛ kä jaŋ. Ɛ? Tɛn ɛ cam jɛ kɔn everywhere kä nuɔri kɛ tɛn ɛ cam jɛ kɔn ti wä wan minɛ. Ram ɛ lo̱i bi la cam jɛ ŋän te lo̱i bi la cam jɛ cɛ ram ɛ ruɔ kɔr jani. Duaŋ lɔcdä ŋän nuɔr wä dhɛr kuɛ ŋä kueth ŋän duaŋ mi cam jɛ ŋuɔdɛ duaŋ lɔcdä ŋän nuɔr. Fɔrɔ bä yɛ dɛ mɛ nhok kɔ te nuɔr mi dɛ nä. Kɛl mi te nuɔr mi dee mi jiɛ lɛl kä dee dɔl lɛ jɛ kɔ ŋän nuɔr. Ɛn jɛl bi gat kɛn ɛn jɛn kual cɔl a jiɛ jɔ please. Yɛn ɛ mi gɔr bia ruac yɛ ruac yɛ lɛ yɛn ɛ kɛ kɔ kuar kɔn tanɛ kɛ nɛ ti la cam jɛ ti ci wä fee minä lɛ yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ ti kɔn cia dɔk cia kä puɔl ɛn cia nɛ puɔl look kɔn nuɔri diaal. But mi bia la lo̱c yɛn dɔk ɛ yɛn dɔk ɛ yɛn dɔk nɔnɔ bɛ kɔn moc gagak ni nɛ ca gɔaa. Kɔn diaal kɔn nuɔri ruac kɔn thok kɛɛl ɔ kɔ kɔn gat wec kɛɛl ɔ. Thilɛ gua̱a̱th bia nɛ kɛɛr a thi̱n ɛn dɔk na ɛ nuɔ̱ɔ̱r nan kɛɛliw. Ŋot te nɛy nɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ nyɛn kualɛ jiɔni ji̱ cɔl ŋä rɛy kɛ go̱o̱r dee riet dee go̱o̱r dee lat ji̱n. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ nyam mi gɔaa nyarɛk ci lɔcdɛ cɛ tɛth ala na gak kä la ruac la ja luɔc kɛ piny. Cɛr kɛ ruac ci la dɔ̱tɛ ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Ri dɛn ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ ɛ ɣöö ciɛ lar ɛ ɣöö na mi ci na li̱w. Ca na dee jɔŋ bi na wä ruac kä media. Duŋ ci cu pä kuan ji̱n mama mual diaal. Kɛ nɛy tëë ci ben kä media dee cu gua mɛ jiäk a lɔcda mɛ ɣöö cia nɛy bap kɔn diaal. Kä ciɛ kɔn diaal tɔ̱nä. Ala ɣöö cok ciɛ kɛn. Kä tëk nath bä ciɛ kɛn. Ciɛ kɔn kɔn nɛy ti ko̱r la nanɛ. Mi ka̱n pan, mi ka̱n mɛ pan, mi ka̱n nɛn kä media, cä ben kä la video baŋ ba yɛ ben kueth baŋ. Dee yɛn tekɛ cuɔ̱ŋ wec gua̱a̱th. Mëë cä lɔ kä gua̱n di̱t ɛ ɣöö cuɛ lat ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱ni ji̱n kudɛ mɛ cuali ŋa̱t ɛmɛni, mɛ cuali ala walɛ mɛ te wi̱c thɔŋ ɛmɛni. Ci nɛ moc kɛ thiek ti jɛ naŋ diɔ̱k. Ala gaat kɔ kɔn dɔk ci nɛ gul ŋa̱c ji̱n ɣöö gul kɛ li̱w ba. Nyɛ walɛ thil bi gaat kɛ nyɔk kɛ näk. Riet ɛmɔ puɔ̱ɔ̱dɛ kä ruaadɛ kä cɛ lar ɣöö kɔn ka̱n ni kɔ diaal kɔn dɔk kɔn tin cakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ rik bi̱em. Kä kac. Kä kac. Ɛn pan video mani ciɛ liŋ kɔn cä ruac bak video mani ciɛ liŋ ɛn a nyam igɔaa. Ɛn jɛn kua̱ lar ji̱ ɛn jɛn wä kac. Ɛn a pan mi cɛ cu lan ɔ ciɛ pan mi ci kɔn ɔ cu nɛn ɔ cikɛ lɔcdɛ jiɛ pan gɔɔ pan ɔ gua̱t tɔt cɛ lar ɔ ci lɔcdɛ jiɛ kiɛ bap yɛn diaal. Jiäŋ lɔcdɛ kɛ mi da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran cɛ kɛ mi ci lar ɛn ɣöö kɔn man da ben wun ɔ kua pɛl. Mi nak kɛ kɛ gua̱a̱m ɔ kɛn gaat kɔn cieŋ ni ji̱n ci lɔcdɛ tɛth. Amäni ciek gat cin ci lɔcdɛ tɛth. Pan dee kɛn a päl kɛn gaatdi. Cäŋ kɛn ji̱ ɣän i̱ bi wä raar bi wä ram mat bi riek bi̱m. Ko̱n nak kɛ do̱riɛn ko̱ mi da̱a̱n a do̱riɛn. Dee kɛn thia̱a̱c päl pan. Cäŋ dee kɛ lo̱ thia̱a̱c ni naŋ dɔw thia̱a̱c thi̱n. Dee lɛ guic in wee ci riɛk in te dhɔran cɛ thuɔ̱k. Dee jiɔni ji̱ ruac i̱ ci lat ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛn a jɛn video juak kä ŋä. Okay. Ɛn cɛ dee bɛ lar ɣöö kɛn gaat duak dɔk kɔn ta̱a̱ cɔw thi̱n cɛ mi ciek ɛnan lat ɛ la ɣöö kɔn kɛ kɔn mɛn ti ji̱n gaat tɔt mi ci nɛn ɛnɛ. Ciɛ dɔ̱ lar ɣöö mama mual liali dɔ̱ŋ ci kɛn go̱r kɛn ɛ dee kɔn ci kul läŋ ni ɣöö kɛn kɛn ɛ kɔn go̱r. Kɛn kɛ gaat kä jɛ la lar ɛn man Nuɛr kä ŋuan thilɛ cieŋ mi thok ni ma gɛ ɣöö ro̱l ɛmɛni tɛni. Mi lar ɛ ji̱n ɛŋu di yɛ lar ɛ ɣöö ji̱n man Nuɛr kä ŋuan kɔn ɛ kɔn ji̱ ben tiɛw kɔn ji̱ kɔn ji̱ pan gak kɛ kɔn lɔw kɛ yɛn ji̱ käny ɛŋu di yɛ lar ɛ ji̱n thilɛ cieŋ mi ciɛ mi lar nɔ kä mɛn Nuɛrɛ. A thuɔ̱k ɛ pi̱i̱ wä dee kɛ rum ni kɔn kä media kɔn Nuɛrɛ kɔn rɔɔdan ɛ gak kɔn kä dee kɔn rɛy lieth ɛmɛ. Ciɛ mi gua̱a̱ dee jiɔni ji̱ nyaadɛ ci lɔcdɛ tɛth ɛ te video dee bä gäk ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ yɛn ɛ muc kɔ. God, thank you. Mi tiɛ mi cä lat ɛ jiäk ɛn muɔɔr wun bia pɛl ŋä kɛ wä ram mi lat wä lat kä mi ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ bä ba ji̱ ɣöö wi̱cdɛ cɛ leth kɛ mɛ pan ɛ riɛk ɛ lia̱a̱. Ci lɔcdɛ cɛ jath kɛ thuɔ̱k. Ɛn yɛ kuäär malä puɔth yɛ. Gɔaa dɔ̱ŋ, thank you. Thank you bä yun ca rɛy bä. Gɔaa lɔŋ. Gɔaa. Gɔaa. Wä na raar diɛn jɛ kɔ thuŋ far wee.